a thak a bawl kik ding cihna a tom in ah gen nuam pak hi hang. Late nambat 143 le Lungdamna Johan a lian 18 sungah bulphuh in ah lungngai khop ding in ah hong kiging ing. Hihte nih ah pen David kumpipa i kisikna le Peter i kisikna cih tua kikal neucik khat gen nuam hi hang. Inn ah computer neite khang a, i computer pen i lei zawh sawt tektek le virus khawng lut in ah memory hong tam semsem le pen hat lo semsem in ah, a sawtna tak ciangin ah power recycle khawng hih kul in, a sawtna ciang tua virus te pen scan kul in ah, tua bangah i hih tak ciangin ah, a sawtna tak ciangin ah, tua virus scan bek tawh lem zo lo in, power cycle tawh zong lem zo nai lo in ah reboot hih kul hi. Reboot cih tak ciangin ah bang hiam cih leh a memory khempeuh lakhia, ahih kei leh tua virus teng khempeuh lakhia bek tham lo in ah bang hiam cih leh ama i Windows a thak a hih kik, tua pen reboot kici hi. Tua mah bangin ah modem khawng, router khawng zong tua bangin ah, ama i bangci dia DNS server khawng, ahih kei leh IP address khawng thakhat in ah hong ngah pak lo tak ciangin ah wifi na sem thei lo in ah signal la thei mahmah lo, signal hong pia thei mahmah lo ahih manin ah, tua signal na hong piak thei lo tak ciangin ah a vekpi a connection man napi in ah wifi kingah thei mahmah lo, online kilut thei mahmah lo hi. Tua bangah ahih tak ciangin ah reboot ahih kei leh reset hih leng in ah a thak mah hong suak in hat cih takin ah hat hi ci-in ah, i lungngai khop dingin ah tua gentehna hong nei nuam masa ing. Tua ahih man kum thak Lai Siangtho sungin nisimin ni thak bang hi a ci-in ah, ahi zongin ahi kum pen ei Lai Siangtho ahi zong kum BC, DC ci-in ah kisim tangtang ahih manin, hih kum thak ni pen ei Tapidaw-te in ah a kidawn hamtang ahi hi. Ei Zomite bang hampha phadiak ci dih, Kawlgam Zomite in ah i Kawlte i kum thak khawng zong lah khat veivei, i naihuai khat om leh en zong va dawnpih thei zel lai ci ni, zilawng puai ah ciang ke Khuado pawi, kum khen pawi ci-in ah, Tapidaw hun tak ciang i zat luat khol lo hangin ah, a thu dan ah Zomite tangthu ah i kum khen hi in ah, December 31 bei nusia in ah January ni 1 cih pen ei Tapidaw Khristiante in ah kum thak a kidawn ahi hi. Tua kum thak i dawnna a hangin ah bang hiam cih leh a beisa, i nuntakna ahih kei leh a beisa kum khat sunga i gamtatna, i nuntaknate, i ngaihsutnate, i sepkhialh, i gamtatkhialh, i paukhialhte ahi zongin ah i kisik ding pawlkhat, i kipuahphat ding pawlkhat om hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh tua bangah den a i gen mah, kum khat sung tawntung ahih kei leh a beisa i nuntak sung tawntung in ah virus zong om thei in ah, tua tak ciang memory tawntung om tak ciang memory te zong hoih khin lo ahi ve. Tua ahih manin ah memory hoih lote lakhia, kum thak ah memory a hoih laite i tonpih ding tua hong thupi mahmah ding hi. Virus te scan in ah, tua banah a hoih pen in ah bang hiam cih leh reboot ngiat in ah hi leng pen bel i computer khawng, i modem khawng, router khawng, i phone khawng, zero mile, a mataw mawtaw bang le zero mile, phone bang ahih leh i electronic device te le a thak setset i leitunga a hat mahmah bang suak ding hi hang. Tua pen bang hiam cih leh kha thu en leng i pianthak tunga i nopsak dan, i pianthak tunga i lungnop dan, i pianthak tunga kha sunga i kibual i nopsaknate pen, tua bang dan i ngah kik theih nadinga reboot your life, na nuntakna pen khatvei, a hoih lote pen paikhia kik, kisit kik in ah memory hoih lo, gamtatna hoih lo, sepkhelh hoih lote khempeuh kum lui ah nusia in ah kum thak ah i pianthak tunga, Khazih i hong piak Kha Siangtho tawh hong ciapteh, Kha Siangtho hong piak lungnopna, tawldamna, khamuanna taktak pen kingah kik thei pan dinga, tua Kha i nasepna, Kha meikuang bang ahi pen tawhkuang kik in ah, ei le ei na kisatsuah kik in tawhkuang kik hi leng Kha Siangtho i sungah na hong sem dingin ah, Khazih i neih tunga, i san tunga, i pianthak tunga, i nuntak zia, i nopsak zia kingah kik thei pan ding hi ci-in ah gen nuam ka hi hi. David kumpipa pen Uriah i zi tawh hong khelh tak ciangin ah Pasian in kumpi tokhom panin ah thakhat in ah lakhia pah sam lo hi. Ahi zongin ah tua a khelhna hangin ah a tate li sihna thuakin, bek tham loin ah a tate khat in ah a zite khat mawhpih cih danin ah, tua bang danin ah a lamdang takin ama innkuan sungah haksatna tuamtuam le a kilawm lo innkuan buaina tuamtuam hong om tak ciangin ah, a tomin ci leng David kumpipa pen nasa mahmah in ah Pasian in kumpi dingah a koih hi napi in ah, ama i gamtat hoih lohna hangin ah, bek tham loin ah nu le pa mawhna a lipkhap buai mahmah hong bawl banah pen mithahna nangawn David kumpipa in hong tuak hi. Hong tuak tak ciangin ah Pasian in ama mawhna hangin ah a kumpi za panin ah suankhia pah lo, lakhia pah lo napi in ah, ahi zongin ah ama i mawhna hangin ah Pasian in ah pen dan na na pia in ah, David kumpipa tangthu ah en lehang, a hoih het lo nuntakna bawah tampi tak na na tuak kha hi. En pak lehang Noah te, Adam te, Abraham te khawng ahi zongin ah amau i tuahkhak thu en leng zong tua bang danin ah hih thuciam lui sungah pen i bangci dia gamtat hoih lohna le i a lipkhap huai mawhna tang bawl, Pasian mizat mi tampi tak om in, tuate in bang hangin ah hih bangin ah thahna ci a zong nu le pa mawhna hong bawl kha mawk hiam ci. Abraham bang pen upna sungah i pupi ahi zenzen ah nu le pa mawhna a bawl hi mawk in ah, tua pen bel thuciam lui sungah hih bangte a tuahna pen, bangci dia hih bang en pak leng etteh huai lo thu tampi tak om in ah, tua banga gamtat man uh in ah, Pasian in a kilawm a kituak in ah na na thuaksak mawk hi. Ahi zongin ah ei Jesu hong pai khit tak ciang Jesu i a hong piak, a hong nusiat, a hong paisak Kha Siangtho i sungah hong ten khit tak ciangin ah tua Kha Siangtho in a hun lap a eite hong kiphawk thaksak in, kum bei sim, ahih kei leh kum thak i dawn sim ciang ci zong a hun zui in ah tua Kha Siangtho in ah eite hong siansuah kik zel in ah, tua Kha Siangtho in ah tua banga i mawhna pan hong kisiksak zel, hong kisiksak zel ahih manin ah eite pen tuni in ah cing lo tak lopi mahmah in ah tua Kha Siangtho a hong pia Jesu in ah ei pen mi siangtho ci-in ah a hong ciapteh denna thu ahi hi. Tua ahih manin tua Kha Siangtho hun taktak ciangin ah, tua banga eite hih mi masa tanglai a mi masate dana i hih lohna in tua Kha Siangtho hang bekbek hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah David kumpipa hong kisik tak ciangin ah Pasian in ah David zong pen ama i a beisa a mi thahnate, a beisa nu le pa mawhna a bawlnate pen Pasian in a mawhnate pen lakkhiatsak hi ci. Amen. A kisik tak ciang bangzah ta in ah lipkhap huai gamtatna a hoih lo, a gamta phial zong, a sem a bawl kha phial zong in ah kisik takin ah kumpi takpi pen hih bangin a mawhnate pulak in ah, hih bangin ah a lungsim khempeuh suah in ah Pasian mai-ah a pulak tak ciang Pasian a mawhnate lakkhiatsak hi ci a ni vo te naute. Pasian zia pen i mawh laitak, i khelh laitak pen hong thuk pahpah lo ei ve. Thakhat a on the spot hong thuk pahpah lo. Gim hong pia pahpah lo. Hong tuaksak pahpah lo. Ahi zongin ah tua i mawhna, i khelhna tungtawn mah in ah, tua hang mah in ah Pasian in ah gim damtak in ah, amah in ah hun a sak tak gim hong thuaksak in ah, tua dan hong piak ma in eite kisik in ah, kikhel in ah, i thum a ahih leh pen Pasian tawh i mawhna khempeuh hong lakkhiatsak den hi maw ute nau. Tua ahih manin tuni kum thak kum lui nusiat tak ciangin ah, a beisa hi David kumpipa mah bangin ah, ute naute, mihing khat le khat eite i nuntakna ei le ei kithei ding hang a, a hoih lo i gamtatna, a hoih lo i kampauna, a hoih lo i sepkhakte, mi thahna i le i khutlum tawh i thah lo hang, mi gensiatna, mi hazatna cihte a kipan, mi dongtuak dinga i bawlna, mi khat peuhpeuh tungah a hoih lo i gamtatna, i sep i bawlnate pen a hun lap in ah, mi khat a gentheihna ngah i sepkhak, a omkhak zenzen leh pen a hun lap in ah kisik in ah, i mawhnate kisik lehang, Pasian in tuate hangin ah eite pen gim hong pia lo ding a, i mawhnate, i khelhnate pen hong lakkhiatsak ding hi. Amen. David kumpipa sang ei bel sia sam lo hi hang. David kumpipa nangawn a mawhna lakkhiatsak veve Pasian in ah, nang le kei i mawhna, i khelhna, i pau khelhna, i gamtat khelhna, i hih khelhnate pen ama kiang thum lehang Pasian in hong maisak ding hi. Peter kisikna en leng, Jesu in ah, Peter aw, hih a dangte sang kei nong it zaw hiam, ci ve. Hih a dangte sang kei nong it zaw hiam, ci. Ute naute, Peter in ah pen a ka khuanna thum veivei na na nial hi. Topa aw, na paina nang pai ning, na sihna na si ning, a cipa in ah thum vei sitset na nial hi. Jesu a thawhkik khit tak ciang zong, hih a dangte sangin ah kei nong it zaw hiam, ci a, Jesu in thum vei mah na na dong ahi ve. Hih a dangte cih ciang hih nungzui dangte sangin cihna hi. Hih a dangte cih ciangin ah hih kei sangin ah hih leitung nate cihna hi, ute naute. Tun tak ciangin ah pen ei Kha Siangtho hun ah, pawlpi hun ah, tapidaw te in ah bang hiam cih leh, Jesu sanga mi ki-en zel ahi ve. Hihte zong tua ci gamtat hi ven. Hihte zong tua ci lel lo maw? Hihte zong nipi ni na sem lel lo maw? Hihte zong sawma khat mangan pia lo pi e. Hihte zong mi gen siasia lel lo maw? Hihte zong zu dawn lel lo maw? Hihte zong tua bangin ah duhop huai am lel uh e. Hih pa zong nasepna hang vanvan ei. Hih pa zong kamkhum tuan lo pi e. Hih pa zong kiniamkhiat tuan lo pi e, ci-in ah mi tung kinga hi, ute naute. Tua i siapa zong, ahih kei tua upapa, ahih kei leh tua numei makainu, ahih kei tua khangno makaipa, ahih kei tua i worship leader pa, i musician te zong tua ci lel lo maw? Kamkhaisa khawng in ah guitar tum lel lo maw? Kamkhaisa khawng in ah lamlam lel lo maw? Ci. Mi tung kinga, mi tung kinga. Aw, tua nu tua pa zong a tavuan ci tuan lo pi e. Amah zong makai mah ven pai tuan lo pi, bang phamawh a ci. Jesu in ah Peter kiangah bang ci hiam? Hih a dangte sangin kei nong it zaw hiam? Thum vei sinsin ci. Ute naute, tuni in ah Peter in ah Jesu thum vei sinsin a nial khit tak ciangin ah kisik in ah na sa lua in ah a kisik tak ciangin ah, ute naute, Jesu in ah na na muang veve in, a thawhkik khit tak ciang zong Jesu in ah ama i vaikhak nop mah pen Peter kiang mah na na vaikha veve in ah, ute naute, Peter in ah Jesu van a kah khit ciangin ah nungzui dangte bang lo in ah Jesu i thawhkikna thu, Jesu i vaikhak ahi, Jesu i tuute a cing dingin ah Peter in ah citak takin na a sem ahi, ute naute. Tuni in ah Pasian ading na i sepna in ah, ute naute, mite i thanemna, mite hih zawh lohte banga a hih dinga Pasian hong deih lo ahi ve. Jesu in bang ci, citak taka mite sanga it zaw ding. Jesu in bang, kei hong it, ka nungzui a suak nuam khat in ah, mi khatpeuh ka nungzui nop leh Amah mah kinial ding ci. A nu a pa nial ding, a sanggam u le naute nial ding ci, ute naute. Tua in ah thu tampi tak huam hi. Amah mah kinial ding cih ciangin ah, ama i deihna, ama i utna, ama i nopsakna nungzui khawng nuam ahi, ute naute. Nungzui pen i ut le zui ding, ut kei le zui lo ding hi ziau. Ahi hangah Jesu in ah pen nungzui ding ciangah hong deih lo hi. Ama na sem ding hong deih hi. Mipite in ah Peter a dot tak ciang, nang pen Jesu tawh kikhawl ngei lo ni ci, kikhawl keng ci. Thum vei vivel nial e, ute naute. Tuni in ah maw, Jesu Honpa le Gumpa sang ing, ka Topa hi, amah pen ka Gumpa hi ci-a tecinna pan pen mite in hong thei ahi ve. Mite in hong thei hi. Tua ahih manin ah nang pen Pasian ta hi khin hi teh. Jesu nungzui khin teh. Jesu nungzuite in Jesu deih banga i nuntak kul hi. A nung i zuih kul hi, ute naute. Ut hun ciang zui, ut hun ciang zui lo cih bang kingah lo hi. Jesu in hong sawlte pen i sep loh a phamawh hi ve. Ut hun ciang sem, ut hun ciang sem lo cih bang kingah lo. I lim i mel pen Jesu lim le mel pua khin. Peter in thum vei a nial hangah kingah lo ahi ve. A sawtna ciangah ama i nialna kipsakna in akhuang hi zen e, ute naute. Tuni in ah Pasian na sem dingin na nial sawm lai hiam? A beisa kum khat sungin ah, a beisa kum bangzah sung na pianthak le tu kikal in ah Pasian na sem dingin ah mi bangzah in hong sawl a, Pasian na sem dingin bangzah vei kiciam a, Pasian na sem dingin ah makaite in hong seh a, bangtan vei nial na hiam tuni in ah? Na nial lai leh ak hong khuang ding, ute naute. Ak hong khuan tak ciangin ah lauhuai mahmah hi. Nang Jesu pen nungngatsan hi teh. Jesu in nang hong nungngat lo, Jesu in nang na mai hong en ahi ve. Ak a khuan tak ciang Jesu in ah a et leh Peter na mu lian ahi, ute naute. Peter a maitang mu lian ahi ve. Zo, Peter in ah leh Jesu nungngat. Jesu in Peter nungngat lo. Jesu in ah Peter maitang lian na na en hi. Ute naute, kum bei sungah i zuih khak lohte, i mawhna uankhan ding hiam, kisik ding hiam, ute naute, a hun lam in ah Pasian in hong tasat ma in, Pasian in hong thuhilh ma in ah. Ute naute, tua ahih manin ah tuni-in nang i deihna, nang i lunggulhna, nang i nopsaknate na nial kul hi. Na uk khatpeuh na hih nop manin ah Pasian na sep ding na nial khakte, tuni-in na mawhna Pasian kiangah thum in. Ak a khuan ma in ah na thum leh nang Pasian tawsatna na thuak kei ding a, ak a khuan khit ciang thuak ding hi teh, ute naute. Tua lauhuai mahmah hi. I vekpi dingkhawm ding hang a, dena i thungetnate a sang deuh in ah i khut lam in ah, a sang deuh in ah i khut lam in ah, i thungetna, i laip sungah i gelhnate Pasian tungah ap ding hi hang. Musician-te, worship team-te, hehpihna tawh a mai-ah hong kahto un a. Ute naute, na thungetna kipan ta in. Laip sungah na gelhte nang thei teh, Pasian tungah ap in. Ute naute, ak a khuan ma in ah Pasian tungah thum in. Ak a khuan ma in ah na kisik a, Pasian kiang na thum leh Pasian in 2020 sung in ah nang pen Pasian in ah a thuphate a sang dingin hong pia dingin ah Pasian a kigingsa om hi. Ahi zongin na mawhnate kisik lo in ah, Jesu na nial khaknate kum thak ah na nial lai veve leh ak hong khuang ding hi, sanggam, lauhuai mahmah hi. Tuni in ah na mawhnate kisik in ah Pasian kiangah thum in, Pasian kiangah thu ngen in, thu ngen in, sanggam, thunget kipan in, thunget kipan in, kum thak ding hi ta hi, thunget kipan in. Sanggam, na lunggulhnate Pasian tungah ap in, Pasian hong pia ding hi. Pasian tungah ap in. Pasian tungah ap in. Laip sungah na gelhte Pasian tungah ap in. Pasian tungah ap in. Pasian hong pia ding hi, na deihna Pasian hong pia ding hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. David kumpipa bangin ah, David kumpipa bangin ah a hoih lo na gamta kha hiam? Mite dongtuak nading, mite gim nading, mite na heltuak kha ngei hiam? Mite kiton nadingin na na sem kha ngei hiam? Mite supna baina tuah nadingin na na sem kha ngei hiam? David kumpipa bangin ah na khut lumta mi na thah lo hangin ah mite hazatna, mite bawlsiatna, mite nawngkai na na sem kha ngei hiam? Na pau kha ngei hiam? Sanggam, bangbangin na gamta kha pial zongin ah David kumpipa ni mawhna nangawn a lakkhiatsak Pasian in na kisikna le Pasian na mawhna hong maisak ding a, tua hangin ah nang, tua hangin ah Pasian in ah nang gim hong pia lo ding hi. Mi nupa ki-it kingai mahmah kim lai-in ah na tong nawi kha ngei hiam? Mi unau kingai mahmah na tong ngei kha ngei hiam? David kumpipa in ah pa bangin ah mi mawh hi teh sanggam. Tuate hangin na mawhna kisik in, na kisikna le Pasian in na cingdamsak ding in, na lungnuamsak ding hi. Na pianthak tunga a dan a khamuanna, lungnopna hong pia kik ding hi Topa in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ka pilman hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siamman hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Halleluiah. Amen. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka lusa downhill ka hai nong dim le sa, ka hauhman hong tonpih hi lecin, ka hauhman hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om. Ka siamman hong tonpih hi lecin, ka siamman hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om. Mite muhna ah zahtak cing lo, mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka lusa downhill ka hai nong dim le sa. Amen. Nong hehpihna guntui luang, a kum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hauhman hong tonpih lecin, ka hauhman hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi. Ka siamman hong tonpih lecin, ka siamman hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi. Mite muhna ah zahtak cing lo, mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Amen. Ka lusa downhill ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang, a kum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Halleluiah. Na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngah. Nong hehpihna guntui luang, nong hehpihna guntui luang, A khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Halleluiah. Na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong it na tate na maipha nong ngahsak. Na laptote kuamah nengniam zo kei, na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong it na tate na maipha nong ngahsak. A nungta kong biak Topa Pasian, 2019 kum sung tawntung ahi zongin, a beisa ka nuntakna uh ah David kumpipa bangin, Pa Pasian aw, nu le pa mawhna a bawlkha ka om uh ahi zongin, Pa Pasian aw, ka khutlum uh tawh mi nuntakna tualthat kha ka hi uh zongin ah, ka lungsim uh tawh, ka kampauna uh tawh, Pa Pasian aw, mawhnopna lungsim ahi zongin, mite hazatna, mite nawngkaisak nopna, nupa kikal nawngkaisak nopna, innkuan sung nawngkaisak nopna, unau sung, meltheih tanau sung, khua le tui sung, kipawlna tuamtuamte, nasepnate ah mite nawngkaisak nopna, kampau khelhna le a hoih lo gamtat khelhnate khempeuh ka mawh ka khelhnate hong maisak ta in. David kumpipa bang zahta in ah mawh in khialin, a mawhnate khempeuh kisikin, na mainuai-ah hong kiko ciangin a mawhnate lakkhiatsak Pasian, tuni ciang nong nungta lai na men ka lung uh dam hi, Topa. Tua Pasian in kote biak Pasian na hih man lungdam mahmah ung, Topa. Kote mawhna zong maisak in. Kum thakah Topa Pasian, tuate, tua bangin ah ka gamtat nawn loh nading uh Kha Siangtho in a thakin hong siansuah ta in. Nungzuite sungah na muan pen ahi Peter, makai dingah na seh den ahi Peter in ah, nangmah tungah kam hong ciam napi in ah, ak a khuan ma-in thum vei vilvel hong nial hangin ah, na nungzui ahihna, a lim le mel le a hek dan le a pau dan in ah kilang ahih manin, hong nial zawh loh mah bangin ah, Pa Pasian, nangmah nungzui ahi Jesu in ah ka Topa hi, ka Gumpa hi ci-in ah teci pangin nang hong sang khin na mi siangthote, nangmah na sep ding, nangmah nungzui ding ut loin hong nialin paulap tuamtuam zongin ah, Pa Pasian, mimal lunggulhna, mimal i utna, mimal i nopsak zawknate masak zaw in ahi zongin, u sung nau sung, khua le tui vai, beel le phung vai masak zaw in nangmah nasep ding hong nial kha ngei na mi siangthote ka mawh ka khelhna hong maisak in, Topa. Tuate hangin dan hong pia kei in ah, Topa. A hun lapin na mainuai-ah hong kilu in ah, nangmah na sem dingin lawm mahmahna tawh ka maingat uh 2020 a kipanin ah, Topa, ka nuntakna hong zang ding na min lungdam kong ko uh hi. Cing lo tak lopi mah, siam lopi mah, kilawm lopi mah, nangmah na sem dingin nong teel man lungdam mahmah ung ei, Topa. Suangtum zang lecin zong zang thei lua. Na vantung mite hong sawlsuk lecin zong zang thei lua hi teh, Topa. Ahi zongin ah tua bang danin ah, Topa, nang na sem lo zaw in, cing lo tak lopi mah nong zat manin ka lung uh dam hi, Topa Pasian. Nangmah nungzui, a citak na nungzui mite ka suah theih nadingun, kote nuntakna tungtawnin ah Khazih nangmah lim le mel tua kipan hong kilangsak tawntung ta in, Topa lungdam ing. Nangmah upna muanna tawh ka gelh uh live sungah ka gelh uh mimal le innkuante lunggulhnate Topa, mai kum in ah lungdam konate cih pan ah hong ngahsak ding na mel lungdam kong ko khol uh hi. Pa Pasian, tu-in ah thupha na piaksa lei le van a kikhel zongin na kammal a kikhel lo ding, na kammal Lai Siangtho tang nangma mainawt ah kong ap hi. Mimal le innkuante adingin nong hopihna hong hisak ta in. Kum thak ni khat ni-in ah Topa Pasian, na kammal tawh hong hopih in. Na kammal ka sung uah hong teng in. Ka lungtang siatak sung uah Topa tu le tawntungin nangman hong teng den ta in. Nong hopihna kammalte hangin lungdam ung. Jesu Khazih min khat bek suangin kum thakte muakin nong hehpihna kong phat uh hi, sangin Pa Pasian aw. Amen. Biakpi in ah Happy New Year sa khawm ni. Hello, hello. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year to you all. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year to you all. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year to you all. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year to you all. Happy New Year to you. Happy New Year to you. New Year to you. Happy New Year. Hello, hello, hello. Happy New Year to you. Hello, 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 hello.